Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video de final an·chingna reward sokbajok, iako na·simang da·o claim ka·rikbo. Mai mai sokba an·ching da·o niangna joljol, na·simang da·oan iako claim ka·e ra·rikbo. Na·simang skanggipa nikna gita man·enga ia box-o. Ia box-ba na·simang nikna gita man·enga, ia claim ka·ani sokbahamo. Na·simang iako claim ka·rikbo. Uni ja·mano emote. Iaba na·simangna reward sokaha. Na·simang iakoba da·oan claim ka·e ra·rikbo. Mijalna on·achim, mijalde ong·jamo, ia ka·mo na·simang iako seako nikjakon mitamrangde 21, 21-nana mijal 21-o bang·bata manderangan sanditokengamo claim ka·na gita mai dake sokjaenga inemingna. Ia ka·mo sea dongachimo 22 tarikosa. Uni ja·mano na·simang da·o joljol claim ka·e ra·rikbo. Iano claim ka·ataibo. Ian dake na·simang da·on claim ka·e ra·rikbomo, ong·ja ong·ode man·jawaha. Uni ja·mano ia kosako nikna gita man·enga, ianoba claim ka·ataibo. Open ka·atbo. Open ka·atemingna na·simang ianiko je character-koba na·simang ra·na gita man·genmo, na·simang namnikako choose ka·emingna ra·na gita man·gen. Uni ja·mano hare gloo wall bachikatjok. No, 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 no. Bachikatjok. Baosa. Angni nangbatgipakon man·jaokde. Gloo wall-kora maini gimin on·ja, bisongni target dona gita 700K bisongni target dona gita gapjanaba dongamo. Iani gimin bisong ia reward-ko on·jahakon, aro angni chanchiani gita, redeem gita bisong on·akon, redeem gita anga ka·e niachim, redeem gitaba, redeem code gitaba bisong on·jamo, mamungkon man·ja. Na·simang man·rikama man·gija comment ka·atbo de, iakosan da·alni video de, na·simangna bang·gija talataia.